Tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga ndai gaw nang hte nye a matu grai nan ahkyak ai mungga re. Dai majaw, n shalai kau ai sha ngut grai hkra ngai hte rau sha jawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai hkalum ai hku re. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, mungkan hte mungga ngu ai ga baw hta rau sha anhte n-gun jawm la ga. Anhte gaw gara hpe mahtang anhte grau na tsawra taw nga ai ngu gaw, dai ni anhte lata la ai lam gaw sakse rai nga ai. Dai gaw shinggyim masha yawng hkra hte gaw grai tsawra chye ai ni hkrai re. Dai majaw dai ni anhte gaw anhte tsawra ai lam hpe anhte a baw rai lata la ai ni re. Dai majaw dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta, Hkristan rai nga timung, Karai Kasang a kasha rai nga ninglen, mungkan hpe tsawra taw ai ni grai nga ai zawn, mungga hpe tsawra ai ni mung law law rai nga ai. Dai gaw dai ni anhte ni gaw gara hpe grau tsawra ai, anhte grau tsawra ai hpe anhte lata la na re. Dai ni anhte mungkan hpe grau tsawra jang, anhte a baw rai, mungkan lam hpe sha anhte lata la na re ai. Mungga hpe tsawra ai rai jang, mungga hpe anhte lata la na re. Dai gaw Chyum laika hpe anhte rau sha madat hkam la ga. Marku laika daw kaba 12 kaji 30 hta e, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai, nga ai ga gaw grau kaba ai ga rai nga ai. Matut na Chyum daw langai mi hpe bai jawm madat hkam la ga. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 kaji 15 hta e, dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsawra myit. Marai langai ngai dinghta ga hpe tsawra a yang gaw, dai kawa a tsawra ai myit gaw shi hta e n rawng nga ai. Yang e ya sha hti mat ai Chyum mungga daw lahkawng gaw anhte na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai lam re. Dai gaw nambat langai anhte hti mat ai hta gaw, hpa baw tsun ai ta nga jang e, tsawra na lam hpe tsun ai sha re. Dai gaw ndai tsawra na lam gaw, hpa baw hpe tsawra na matu ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra na lam hpe tsun da ai. Ngu mi gaw, mungga hpe tsawra na lam hpe anhte hpe tsun da ai. Dai gaw dai mungga hpe tsawra nna, mungga hta asak hkrung ai ni na, asak hkrun lam hta e Karai Kasang gaw yawng mahkra lit la ai. Dai mungga hpe anhte gara hku tsawra ra na, dai Madu Yesu Hkristu hpe, dai Karai Kasang hpe anhte gara hku tsawra ra na, dai gaw tsun da sai, dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit kraw lawang mahkra hte tsawra na matu re. Mungga hpe na a myit kraw lawang mahkra hte tsawra na matu re ai. Dai ni anhte gaw mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe bawnu hte sha anhte tsawra taw nga ai, na hte sha anhte tsawra taw nga ai, dai hku n re ai. Karai Kasang hpe tsawra ai aten hta, mungga hpe tsawra ai lam hta, anhte ni gaw myit kraw lawang mahkra hte tsawra na matu re. Ngai pyi n mai ngam da sai, mahkra hte tsawra na matu re ai. Matut na, hpa baw naw tsun ai i nga, na a myit masin mahkra hte, myit kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte tsawra na matu, n mai ngam da sai i, mahkra hte anhte baw rai tsawra na matu re ai. Mungga hpe tsawra na matu, matut na gara hku naw tsawra ra ai ta nga shaloi gaw, na a myit mang ai mahkra hte, na a myit mang ai mahkra hte tsawra na matu re. Dai gaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai mungga hpe anhte tsawra ai mungga hpe lata la ai lam hta, dai ni anhte gaw myit masin kraw lawang mahkra hte anhte tsawra na lata la ra ai. Nang tsawra yang she, dai hpe nang lu lata la na re. Nang tsawra jang she, dai hpe nang lu hkap la na re. Mungga hpe n tsawra jang, mungga hpe anhte gara hku n lu hkap la ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw tsawra yang she hkap la lu ai re majaw, dai tsawra ai lam hta gara hku tsawra na i ngang, myit kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, myit mang ai lam mahkra hte tsawra na matu re ai. Matut nna, na a n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Na a n-gun lagaw mahkra hte, nang kaw nga ai n-gun atsam mahkra hte tsawra na matu re ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hpe anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, anhte a myit kraw lawang, myit masin, anhte a n-gun lagaw, n-gun atsam mahkra hte tsawra na matu re ai. Rai timung, Karai Kasang ra ai gaw, anhte myit kraw lawang, myit masin, myit mang ai lam, n-gun lagaw mahkra hte shi hpe tsawra na ra ai. Rai yang, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, kamsham ai Hkristan hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang hpe e, anhte kam ai ram sha tsawra ai. Anhte, rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte tsawra na matu mungga hta anhte hpe shadum da nga ai. Dai gaw, ndai gaw anhte tsun mat wa lam mahkra gaw, Karai Kasang hpe tsawra na lam hta, hkumhkrang hte mung anhte tsawra ra ai zawn, myit masin kaw na mung anhte tsawra ra ai, wenyi kraw lawang kaw na mung anhte tsawra ra ai, ndai lam hpe tsun ai. Dai majaw, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra ra ai re. Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte n tsawra ai ni gaw, kadai hpe tsawra wa na ta nga shaloi gaw, mungkan hpe tsawra wa na re ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw mungkan lam hpe grai ra ai re majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan lam hpe n tsawra na matu bai hkang da ai. Dai majaw, mungkan lam hte mungga lam, dai ni anhte gara hpe grau tsawra ai. Dai ni anhte law malawng gaw mungkan lam hpe sha grau ra ai ni re. Dai majaw, Karai Kasang gaw mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsawra myit. Dinghta ga, dai ni ndai mungkan hte mungkan hta nga ai arai ni hpe hkum tsawra myit. Mungkan hta nga ai ngu sha, anhte yawng lawm sai, yawng lawm sai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe grai ja ja hkang da ai re. Ndai mungkan hte ndai mungkan ga kaw nga ai arai hpa hpe mung hkum tsaw hkum ra myit. Rai timung, dai ni anhte gaw mungkan hpe mahtang she, myit masin kraw lawang mahkra hte anhte grai tsawra taw nga ga ai. Mungkan lam a matu sha anhte gaw aten grai law ai. Hpa majaw, mungkan lam hpe sha anhte tsawra taw nga ai majaw, mungkan lam a matu anhte gaw aten grai law ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta ahkyak ai lam gaw mungga re ai. Dai majaw, dai ni mungga hte mungkan lam hpe anhte lata la wa ai shaloi, dai ni anhte mu lu ai ndai mungkan lam hpe hkrai sha anhte n lata la ga. Dai ni shinggyim masha ni gaw mu ai hpe madung da chye ai, mu ai hpe sha anhte ahkyak la chye ai. N mu jang anhte a baw rai ahkyak n la ai. Dai hku n re, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw n mu lu ai Karai Kasang re, rai timung, nang hte rau galoi mung rau nga ai. Dai Karai Kasang gaw na a hkawm ai, sa ai, myit ai, mang ai, tsun ai, shaga lam mahkra hpe chye ai wa re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte lata la ai, anhte madung tawn ai, anhte tsawra taw nga ai lam ni n shut u ga. Dai ni anhte hta la shut jang, lata la shut jang, tsawra shut yang, dai ni anhte sha manghkang re, anhte sha jam jau na re. Dai ni mungkan hpe sha anhte tsawra taw nna, mungkan hpang sha anhte hkan taw rai yang, mungkan hpe sha anhte manu shadan ai, mungkan hpe sha anhte ahkyak la taw ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni lani mi jam jau hkrum na. Rai timung, dai ni anhte mungga hpe tsawra nna, mungga hpe aten jaw nna, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte, dai mungga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte kaja wa tsawra nna asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam shawng lam mahkra hta, shaman chyeju byin ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu na re. Dai majaw shaman chyeju gaw mungga kaw re, shaman chyeju gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga kaw re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mungga n lawm jang, dai ni anhte gara hku ma n mai hkawm sa ai. Mungga hte rau n rai yang, dai ni anhte gaw mungkan lam hte rau sha anhte asak hkrung mat na re. Mungkan lam hte sha anhte asak hkrung daw ai na wa jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a hpung shingkang sakse hpe n dan shadawng ai hta n-ga, anhte hkum nan nan dai mungkan hta pyaw len nna, mungkan masha ni zawn sha anhte asak hkrung mat na re. Dai hpe Karai Kasang sep kawp n ra ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra gaw mungga hpe tsawra ai aten hta, anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyin mahkra hte tsawra ga. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi gaw, dai ni mungga hte mungkan anhte gara lata la na, Karai Kasang chyawm ai gaw mungkan lam hpe sep kawp n ra ai re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra hpe mungga hta asak hkrung shangun mayu ai. Yang gaw dai ni anhte gara kaw asak hkrung nga ai? Mungkan kaw anhte asak hkrung daw i, mungga hta tsap daw i? Mungkan hta anhte machyu jung daw i, mungga hta machyu jung daw i? Ndai hpe dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte dinghkrai shagu hta dinglik yu nna, anhte a hkam la ai, anhte lata la ai, anhte yin la taw ai, anhte tsawra taw ai lam wa, Karai Kasang a man hta shut shai ai, Karai Kasang a man hta n jaw n teng ai, Karai Kasang matsat ai lam rai yang, dai ni anhte langai hpra mung matsat kau nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai mungga hta anhte manoi manat let sak hkrung hkawm sa wa ga ngu na, dai ni kadun mi ndara mi yawng hkra hpe shadum sharawng let n-gun jaw ai. Mungga hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam mada ai hku na, hpaw hpyan yan dan let chye na shangun u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.